Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni, 2022, January ni 8 ni, Saturday ni-in, gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna. Galkapte in ukna buluh khit internet a khakna uh hangin dollar 2.8 billion bang kisum hi cih encik pawl in gen hi. Internet kikhakna hangin leitung mun tuamtuam ah 5.5 billion bang supna om hi a, tua lakah supna a lian penpen Myanmar gam ahi hi. Ukna galkapte mah bangin leitung gam pawlkhat ah thuneite in mipite thutheihna khaktanna, thuluanna khaktanna, social media te khaktanna hangin hih supnate a piang hi ci hi. News nihna, KNU Tamaha 5 ukna huam sungah a beisa 2021 January kha pan December kikal kum khat sung ukna buluh galkapte le KNLA kikapna 2700 vei bang piang hi ci-in Tamaha 5 galkap zum in genkhia uh hi. Tua sungah ngongtat galkapte ngongtatna thu khempeuh zong kihel hi. Hih kikapna hangin ngongtatte 1360 bang si uh a, KNLA galkap 30 val si hi ci hi. News thumna, ZFU PDF Zoland le CRPH te 17 veina pongman meeting kinei thei a, နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန pan ဝန်ကြီး ဒေါ်ဇင်မာအောင် zong kihel thei hi cih thu kiza hi. CRPH tawh nasep zia bawl ziate kikupna banah ဝန်ကြီး ဒေါ်ဇင်မာအောင် in gamdang tawh kizopna, ASEAN tawh kizopna le ukna buluh မင်းအောင်လှိုင် gam tuamtuam ah thubawl ding vai cihte kikuppihna nei ci hi. Tua banah Zogam tawh kizom ahi India, Mizoram, Manipur tawh kizopna le gamgi vai muwadate kizopnate zong kikupna om thei hi ci-in ZFU lam pan kiza hi. News lina, ukna buluh galkapte sumzonna pi khat ahi Myanmar Beer, Dagon Beer le ABC te Myitkyina ခရိုင် sungah zuak loh ding, puak loh ding, January ni 10 a nunung penin khawl ding cih thu KIO Myitkyina District ukna neite in January ni 4 ni-in tangkona nei uh hi. Khuapi hitaleh, khuaneu hitaleh zuak loh ding cih thu ahi hi. Hih tangkona a zui lote thu kibawl ding hi cih zong tua tangkona ah kihel hi. News ngana, Myanmar gam vaibuaina a bei nading geelna limlim in mipi deihna ahi kilemna, democracy, liangko kikimna, suak taktak ki-uk theihna cihte huam hamtang loh phamawh hi ci-in UN အတွင်းရေးမှူးချုပ် i အထူးကိုယ်စားလှယ် Noeleen Heyzer in kum thak le suahtakna dawnna in a gen ahi hi. Hih palai dinmun ah a dinna pen Myanmar gam mipite upna, lametna, numei naupang khangnote hanciamna ka zahtak man zong hi ci-in gen hi. News gukna, ukna buluh galkapte a tangtat kipawlna hi ta uh a, a buaihuai mahmah Myanmar gamvai ah a hoih pen lampi hong piankhiat nading Myanmar gam mi khempeuh nasep khop ding KIO makaipi ဗိုလ်ချုပ်ကြီး အမ်ဘလာ in kum thak dawnna thugenna ah gen hi. Kiliatna lungsim, ukcip nopna lungsimte kihhuai takin paikhia in i vekin i lamet a tun dong hanciam ding hi ci-in gen hi. Mualtung mite le zaang mite kipawl in galdo khop pen gamvai paizia thak hong piankhiat nading lametna thak tampi om hi ci-in thugenna sungah kihel hi. News sagihna, ZFU PDF Zoland in CDM vai tawh kisai zaksakna khat nei uh hi. Tunai sungin Zogam sung mun tuamtuam ah mipi tawh a dingkhawm kumpi nasem CDM lutte lungsim pumpi nawngkai nading a sem a gamta ukna buluh tha a pia a panpih le mipi lunggulhna a langpang mi pawlkhat om a, tuate in CDM te nawngkaisak nawn loin federal democracy mapanna ah mipi tawh nong dinkhop ding uh kong tangko uh hi ci-in theihsakna sungah kihel hi. Mipi ading kipiakhia CDM te a nawngkaisak migina lote gamtate PDF Zoland in ki-encik gige a, a kisam bangin khauhtakin vaipuak kilata ding hi cih zong kihel hi. News giatna, Kanpetlet gamhuam sung le YDF te makaihna nuai-a om gamhuam sungah zu, beer, thanyi le a kikham thei limlim zuak lo ding, puak lo ding khamna January ni 3 ni-in tangkona nei uh hi. Tua banah CDF Kanpetlet le YDF Saw Kyaukthuk te ukna nuai-a om gamhuam sung tengah kipawl gate-te ah လုံခြုံရေး ading ngimna tawh sitna dotna a om leh phaltakin nong panpih nading uh le khamtheih guihtheih a zuak peuhpeuh thukhun om bangin thu hong kibawl ding hi cih tua lai sungah kihel hi. News kuana, 1500 man phone SIM card te a lei khempeuh in kongdue longan khun 20000 ta kidong ding hi ci-in ukna buluh galkapte in Pyidaungsu akhung upadi puah in tangko uh hi. SIM card i zat cil activation a kipan 20000 kipia kha pah ding ahi hi. Hih a kipuah thak upadi pen 2022 January kha ni 8 ni pan 2022 March 31 ciang kha thum sung huam ding hi ci-in thukhun puahna sungah kihel hi. News sawmna, galkapte ukna buluh ni a kipan January ni 5 ni ciangciang Zogam, Kaya, Magway kihel tai le pyine kua pan khuapi guk le khuano 90 a om mipi inn 1963 bang kihal hi ci-in gamvai le galvai encik Data for Myanmar in gen hi. Zogam huam sung bekbek ah inn 752 bang galkapten a hal tum uh ahi hi. January ni 3 ni-in AP News genna ah galkapte in mipi a lom a a thah le khuate meihal tum pen sisinyi ni biuha khat in zang uh hi ci hi. Natchaung a om galtai khat genna ah ngongtat galkapte ngongtatna hangin galkapte kimudah semsem a PDF tha a pia lote nangawnin nakpi takin tha pia semsem uh hi ci-in RFA tawh kihona ah gen hi. News 11na, 2022 kum sungin lamet theih loh gamvai, sumbawl vai le lutacin sana thauthamu vaite kinawk kha hamtang ding hi ci-in UNOCHA te a siyin khansa ah gen uh hi. Tua sungah tai ne pyine 14 sung pan ahara chute muh cih kituak dinga mipi buppi seh li suah seh khat ahi pasal 6.9 million, numei 7.5 million le naupang 5 million a kigawm million 14 bang huhna kinaksap mahmah ding hi ci hi. Tua banah COVID vaccine kisun thei nai lo tampi tak om ahih manin COVID sathotha lai-in nakpi takin hong nawk thei lai ding ahih manin lunghimawh huai mahmah hi ci hi. News 12na, galkapte in ukna a buluh khit zawh kha 10 sungin NLD party pan mi 649 bang kiman hi ci-in NLD ten tangko uh hi. Tua banah NLD zumte suksiat ding hanciamna 86 vei bang om banah NLD member le NLD a gum mi 77te innte zong galkapte in khakcip uh hi. News 13na, နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများ ကူညီစောင့်ရှောက်ရေးအသင်း AAPP te sayin kaikhopna zia ahih leh galkapte ukna buluh khit naunawi kipia lai a kihel kha 9 pan kum 10 le kum 8 kikal a kiman naupang 255 pha hi ci hi. Tua lak pan hong suakta kik 62 pha a kum cing nai lo mi 191 pen thonginn sungah om lai hi ci-in gen uh hi. Hih lak pan mi nih pen sihna dan kipia lakah kihel hi. A suaktate zong lungsim cidam kik nang tampi hanciampih kul hi ci hi. Hih kum cing nai lo naupangte lak pan tampi tak pen a nu a pa a u khatpeuh galkapten mat zawh loh manin a tang dingin a mat uh tampi tak kihel hi. Tua banah ukna buluh galkapte hangin naupang 88 bang inn om laitak, zato kah laitak, lampi ah kimawl laitak cih bang hunin ngongtat galkapte thatlupna thuak uh hi ci hi. News 14na, PDF Zoland min zangin mipi sung kitelkhialhna a bawl om hi ci-in PDF Zoland in zaksakna a beisa January ni 5 ni-in PDF Zoland in nei uh hi. Phone number 09404406757, 09663600940 cihte tawh PDF min zangin mipite lau nading a bawl om a, PDF Zoland in ahih leh hih bang gamta lo, hih bang gamtat om ngei lo hi ci-in zaksakna nei uh hi. Tua banah hih bang lauthawngsakna a om leh PDF Zoland Facebook page ah laikhak nong khak ding uh leh hih bang a gamtate in tu a kipan a khawl nading uh cih theihsakna sungah kihel hi. News 15na, Zogam huam Kanpetlet khua pan galtaite inn na cah kik kei vua leh na innte uh kikhakcip cheipei ding hi ci-in ukna buluh galkapte in tobawl vaubawl uh hi ci-in Paletwa khuamite in gen uh hi. Mipi galkapte le ukna buluh ngongtatte kikal kikapna hang le galkapte ngongtatna le launa hangin mipite Yaw gam le a kim a pam ah galtai uh ahi hi. Galtai khat genna ah ngongtat galkapte in inn cah loh phamawh cih hong hahsawl uh. Mi om lohna innte luhgawp in vante la-in susia cih bang gamtatna le mi om sunsunte bawlsia uh ahih manin kicah ngam lo hi ci hi. Tuni January ni 8 ni Zoland pan thutangkona hizah ci ni. Maikal lamah zong cidam takin kimu kik ni.